po, Panginoon Lord, amin na Orlando Pati, Pastor John Mafrida, buong pag-alo, movimento, Surita, dito sa aling sunder, tagapulot, mga sa may kapag-iusod, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini, amin na gusto sa sinila ng Diyos, at sa saymano ay mababa sa kakasalo na ini,
karanasan sa pagkasalo na ini. Ang aming ng gusto ay salamat sa Panginoon ng Diyos. At sa kanya ay nawalan
14 Domingo kang taon. Ang liturhiya ngunyan nagpapahayag, daan kahadean kan Diyos nagdatong na. Alagad dain nangangahulugan na magkakaigwananin katiwasayan na pinagmamaot ng tawas sa haloy ng panahon. Alagad ang kahadean kan Diyos pakong sarong lugar na kung sain gabos na bubuhay sa kayamanan asin sa kintab nin bulawan. Ang kahadean kan Diyos kunyaon sain ang katanosan ang katoninuman asin pagkamuhon. Yaon dyan ang kahadian kan Diyos. Kunyaon sain ang katanosan ang katoninuman asin pagkamuhon. Yaon dyan ang kahadian kan Diyos. Yaon sain ang katanosan ang katoninuman asin pagkamuhon. Matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa bag ko. Matindog po ang gabos. Asing at pagkisumaro ang Espiritu Santo, Papa sa inyo labos. Asing sa inyo, Espiritu. Yesu Kristo, kaparal ng lahat, ang pagkaman sa Diyos, asing at pagkisumaro ang Espiritu Santo, Papa sa inyo labos. Asing sa inyo, Espiritu. Yesu Kristo, kaparal ng lahat, ang pagkaman sa Diyos, asing at pagkisumaro ang Espiritu Santo, Papa sa inyo labos. Asing sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
na nagkasala ako ni ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, ken sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Nangangadya ko Santa Maria, Dana de Virgen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa saindo mga tugang, nakoy pamiti sa kagurangan sang Dios. Maherak malugod sa tuan Dios na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa kagurangan sang Dios. Maherak malugod sa tuan Dios na makakamhan. O Dios, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imong aki, binangon mo ang napadungkal na kinaban sa imong mga paratubod, tawan ang banal na kaugmahan, tanganing ang mga hinawas mo sa kaoripnanin kasalan, gibuhon mong makinabang kan danay na kaugmahan, muli kay Yesu Kristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan mga Kasaro babasahon. kan Espiritu Santo, Dios Ang banwaan kan Diyos nagkamit nin katalingkasan matapos na sinda naging oripon sa Babylonia. Ini sabi ni Isaías, dapat na ikaugma. Alagad yaon ang katungdan na itugdok ang bagong syudad,
Asin sa bagay na ini, nangangahulugan na ang banwaan kan Diyos, andam na mag-atubang sa anuman nakadipisilan. Asin sa bagay na ini, Pagbasa nangangahulugan sa libro na ang ni banwaan Propeta kan Diyos, Isaías, andam na mag-atubang ulay kan sa kagurangan, anuman nakadipisilan. makipag-ugma kamo sa Jerusalem, asin magayagaya sa iya. Kamu gabos na namumuot sa iya. Makipagayagaya kamo sa iya, sa kasaling gayahan. Kamu na nagmundo sa iya, tanganing magsusuka mo, asin mabasol sa daghan niya nakakarangan. Tanganing magayagaya kamo, magsuso sa daghan niya nagsusupay. Tasiring ang sabi ng Kuya, papabulis sa iya, siring kasalog kahilinguman, asin siring sa sapa na nagbabaha, ang kamurawayan kan mga nasyon. Magsususo kamo asin kikilikon, papasawsawon sa iyang mga tuhod, siring sa rinaranga kan sa iyang ina. Siring ko kamong rarangahon, asin sa Jerusalem, kamong mararanga. Mahiling kamo asin mauugma, ang sa indong puso, ang sa indong mga tulang, siring sa duot na magtatambo. Maaaraman na ang kamot kan kagurangnan, yaon sa iyang mga surugoon. Asin ang sa iyang kaanggutan, yaon sa iyang mga kaiwan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Magpataratara kamo sa Diyos, bilog na daga, magtugtog sa kamurawayan kan sa iyang ngaran. Magtao sa iya ning mamuraway na kaumawan. Magsabi sa Diyos, nakakatakot ang sa imong mga gibo. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na daga, magsasamba sa imo asin magtutugtog. Magtutugtog sa imong Ang ngaran. bilog na daga, Madya asin hilinga ang mga gibo kan Diyos. Nakakatakot ang kagibuhan niya sa mga aki ni Adan. ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Ang daga pinagiging niyang marang daga sa salog na kabalyo sinda na nakabitis. Ang bilog Kaya na magugma daga, kita sa maugmang iya. mag-awit sa Diyos. Makakapangyari, huli ta makakamhan, sagod paman. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Diyos. Madya magdangog kamong, may pagkatakot sa Diyos. Ta isasay ko ang Bilog libo na daga, sa maugmang sakong kalag. mag-awit sa Diyos. Pag umawon ang Diyos, dahil niya isinikwal ang sakong pamibi sa Diyos. Ni irinayo, sako ang karahayan niyang buot. Ang bilog na daga, maugmang mag-awit sa Dahil Diyos. niya isinikwal ang Pinapaisi ni San Pablo sa mga taga-Galasya kung ano ang sa iyang mga Pilipos bilang misyonero. Dakol kaini kagigibuhan magsalamat sa iyang kapwa Hudyo na habok mag-ako kag sa iyang mensahe. Ang mahalaga ang sabi ni San Pablo, iyo kita mamunday iba. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga nagdadala. Iyo Mga tulungan, iparayo sa ko ang pagpaabang-ab, pagbasa sa mga sitan pagkakilisa kay Jesu Kristo. iyo Huli kaini ang kinaban ipinako sa krus ako, asin ako sa kinaban. Taan pagsirkunsidar o andai pagsirkundisar, daing halaga, kundi ang bagong paglalang sana. Taan sa gabos na nagkukuyog sa pagbuot na ini, daan katuninungan mapasainda, asin ang pagkaherap, asin man sa Israel na nagkukuyog sa pagbuot na ini. Puon ngunyan, mayo nin magribok sa ko,
Ta dinadara ko ang mga tanda ni Jesus sa sakong hawa. Ang grasya kan kagurantang sa Yesu Kristo, mapa sa indong espiritu, mga tugang. Amen. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Amen. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Sino? Sino? Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pakatapos kaini, nagaran pa ang kagurangnan ning 70 may duwa. Asin sinugo sinda duwa-duwa na manginutan sa iya sa gabos na syudad sa lugar na sa iyang dudumanan. Sabi niya sa inda, an aanihon dakol, alagad ang paraani dikit. Kaya ipangadji nindo sa kagurangnan kan anihon na magsubol kan mga paraani sa iyang ani. Lakaw, uya sinusugo ko kamo siring sa mga kordero sa tahaw nin mga lobo. Day kamo magdaranin pitaka, ni supot, ni sandalyas. Asin day kamo magtaong galang sa kisay man sa dalan. Sa arin man naharong kamo maglaog, enot magsabi kamo, ang katuninungan mapasaharong na ini. Kunig maduman nin aki na nin katuninungan, madanay sa iya sa indong katuninungan. Kun mayo, mabalik iyan sa indo. Sa harong na ito, kamo magdagos, kinakakan, saka iniinom ang handa ninda. Kun mayo, tamaninigo, ang trabahador kan sa iyang tandan. Kinakakan, day kamo magpalipat-lipat nin harong. Sa arin man na syudad, maglaog asin akuon kamo, kakanunindo, ang mga hinahanda sa indo. Murulo nga ang mga naghihelang na yaon, asin magsabi kamo sa inda, haranina sa indo ang kahadean kan Dios. Sa arin man na syudad, kamo maglaog, asin day akuon, magluwas kamo sa mga plaza kayan asin magsabi, sagkod ang alpog na minadukot sa samong mga bitis halis sa indong syudad, ipinapagpag ni laban sa indo. Alagad aramon nindo na ini, na haranina ang kahadean kan Dios. Nagsasabi ako sa indo na sa aldaw na iyan, mas makakaya kan mga taga-Sodom kisa sa mga kan Dios. Taga-syudad na iyan. Nagsasabi ako sa indo na sa aldaw na iyan. Nagbalik ang 70 may duwa, maumang nagsabi, kagurangnan, pati ang mga demonyo na sasakop ni sa ngaran mo. Nagsabi siya sa inda, natatanaw ko si Satanas siring sa kikilat na nahulog hali sa langit. Uya, tinatawan ko kamo nin kapangyarihan na magtungtong sa mga halas sa mga amamatak asin sa bilog na kapangyarihan kan mga kaiwal. Mayo nin makakaano sa indo. Alagad day kamo magugma sa bagay na ini,
na ang mga espiritu na sasakop sa nindo, kundi magugma kamo naan sa indong mga ngaran na susurat sa langit. Na ang mga espiritu na marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po sa paghinanyog kan mamimilian. Na ang mga espiritu na marahay na bareta kan sa tuong kan Domingo pinagselebrar Sa niya imo, to ang Kristo, solemnidad matukaw po sa kan duwang paghinanyog kan mamimilian. apostoles na sinasabi niya tong harigi kan sa tuyang simbahan. Si Pablo, asin si Pedro. Asin kan Domingo, pinag-compare and kontrasta ang buhay kan duwang ini. Na si Pedro, asin kan Domingo, dahil naghali sa Jerusalem until the last part of his life. Last part of his life na siya naghali sa Jerusalem, asin nagpasiring siya sa Roma. Asin duman siya, nag-akog kan korona ning martyrdom sa pagkapako sa krus na patiwarik. Si Pablo, after his conversion, nag-stay sa naning pirang aldaw sa Jerusalem, asin paralimot siya sa mga karatig na nasyon, tanganing ibalangibog, iharupay, ang marahay na bareta. Kadakol siyang dinumanan. Alagad, saro sa importante niyang dinumanan, iyo ang Espanya. Sabi sa sayang surat sa mga taga-Roma, Kapitulo 15, versikulo 24, asin 28, surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sabi niya sa mga taga-Roma, pagpasiring ko sa Espanya, maduan siya sa Espanya, pagpasiring ko sa Espanya, mahapit ako sa saindo. Kisay sa mga taga-Roma. Sumot sabihon, si Pablo, pasiring sa Espanya, kang sinurat niya ang parting inikang sa iyang surat sa mga taga-Roma. Maano siya sa Espanya? Siyempre naman siya mabarawas, mabalangibog kan marahay na bareta. Kaya ang Espanya, sa Espanya, luminakop duman ang Kristyanismo. Luminakop duman ang mga simbahan. Kadakol-dakol na simbahan ang natugda sa San Pablo ang Kristyanismo. And Santiago for that matter. Pakusan si San Pablo si Santiago sa mga taga-Espanya. Kaya, mas gibangangon yan, ang Espanya talagang katolikong nasyon. Asin, sa mga taga-Espanya, luminipas ang kadakol na panahon na ang katolisismo sa Espanya hintirong naglaganap. Kaya nga ni, luminipas ang kadakol na panahon sa tuyang ebanghelyo mo niyan na sinugo ni Jesus. Nagsugo si Jesus ni 72 na mga disipulo na manduwa-duwa sa tanganing iharubay ang marahay na bareta. You see, ang isinubol ni Jesus, bako sana itong 12 apostoles. In fact, unsina sana sa Matthew chapter 28 verses 18 to 20. You see, 11 disipulo, tas si Judas nag-suicide na. Sabi ni Jesus, padumang kamo sa gabos na tao sa inman na lugar, gibuhasin dang disipulos ko. 11. Although pagkatapos na si Jesus nabuhay liwat, nagsakat sa langit, sinanglian ninda si Judas Iscariote. Sinanglian ninda ni Matayas. Kaya naging 12 giraray. Alagad mga tugang, ang mga apostolis, mga tao sa naman ini, magkakagaradan ini. Asin sa saindang pagkagadan, naturalmente, may masarangli sa sainda. Sabi baga ni Jesus, o sa Ebanghelyo niya ito kan Domingo, anong sabi ni Jesus? Sa gapong ini, papatindugon ko ang sakong simbahan, maski ang kapangyarihan kan kagadanan, daiiyan madadaog. Sa madaling sabi, maski magkagaradan ang mga disipulos at mga apostoles, mapadagos ang simbahan.
Iyan ang tuga ni Jesus. Dahil sabi niya sa Matthew chapter 28, verses 18 to 20, tandaan nindo ini, danay akong kaibanindo sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan kan kinaban. Ano daw? Sagkod sa katapusan kan kinaban. Ano ang kinaban? Tapos na, danay akong kaibanindo sa gabos na aldaw, nagbibisa pa kita. So, sabihon, ang tuga ni Jesus, aantabayan niya ang sa iyang simbahan, sagkod sa katapusan kan kinaban. Asin aram ta, na sagkod mo niyan, mga tugang kung aadalan ang historya kan sa tuwing simbahan, mahihiluan kagayunan kung paano ang Espiritu Santo naghihiro sa satuyang simbahan. Kaya adalantan sa tuwing simbahan, magayunon ang sa tuwing simbahan. So, dahil si Jesus ang nagtugdas kaini, asin sabi niya, maski ang kapangyarihan kang kagadanan, daiiyan madadaog. So kaya, giraray sa satuyang ebanghelyo, sinugo ni Jesus ang 72. Sabi sa satuyang ebanghelyo mo niya, naman duwa-duwa. So, sabi ko subago, bakusan ng 12, so kaya, kundi sa satuyang ebanghelyo, naghanap pa siyang 72. Na ang buot sabihon kani, ang misyon sa pagbalangibog kan marahay na bareta, da isa na limitado duman sa 12. Asin sa indang mga kasalihin. Sisa yung kasalihin kan 12. Isa yung mga successors kang 12. Inaapod niya ito niya na mga obispo. Ang mga obispo, sinda ang kasalihin kang 12. Asin mga padi, katabang kan mga obispo. Alagad sabi ta, da isa yung limitado ang pag ang mga darakan marahay na bareta, nagsugo siya ng 72 na nagre-represent sa satuya gabos na mga binunyagan. But sabihon, lambang saro sa satuya, misyonero. Dahil kita maghuna, pagbalangin kan marahay na bareta, sa mga pali sa ngayon, sa mga obispo, no. Lambang saro sa satuya, inaapudan na maging misyonero. And naging maimbut-igi ang mga Spaniards. Sabi ta si San Pablo nagduman sa Espanya, naging faithful sinda sa pangapudan. Kaya, laganap na ang Katolisismo sa Espanya, naghanap sinda ng mga nasyon, tanganing idarahon ang marahay na bareta. Asin kang 15th century, nakaabot sinda sa Pilipinas. So, buot sabihon, ang satuyang pagtubod bilang mga Katoliko, hali sa Espanya na kung saan si Pablo nagmisyon. Kaya kung hihilingon ta, ang satuyang pagtubod, hali si Pablo. Kaya tama ito sa ating Domingo na si Pablo, after few days, nagparalibot na tangaling ibalangibong ang marahay na bareta, asin saro kita sa mga produkto kan dinanutan, kan pinagalan ni San Pablo. Alagad mga tugang, maaraman ta, na ang misyon ni San Pablo, dahil naging madali. Dahil naging madali, difficile. Nagdagulan mga tao na nagkontra sa iya. In fact, pinatunayan yan sa ultimo parte yan sa buhay. Anong ginimo sa iya? Dahil sa iyang pagtubod, dahil sa iyang pagkamot ni Kristo, anong nangyari sa iya? Pinugutan siya nin payo. Sa madaling sabi, dahil naging madali ang sa iyang misyon. Kaya nga ni sa ikaduwang babasahon mo yan, ano ang sabi ni San Pablo? Mayo na akong ibang ipagmamalaki. Sa madaling kundi ang cross kan sa tuyang kaguranan. Kaya nga ni sa ikaduwang babasahon mo yan, mayo siyang ibang ipagmamalaki kundi ang cross. Aram po din mga tugang, kan panahon ni San Pablo, igwa nga mga masters na ang sa ibang mga uripon, slaves, mga tao, mga tugang, minamarkahan ninda panahon ni San Pablo. Ang mga damulag mga pigmamarkahan may itong may baga. Ang sa indang mga pigmamarkahan ninda tanganing dawa magsain niya, may markayan sa kuya yan. Ang ibang masters ng panahon ginigibo sa tawo. Minamarkahan ninda. Kaya ang ibang slaves pag nakakadulag, asinahiling na may marka ay ikikwen nga ini. Pinapabalik naman sa iyang amo. Sa tawo. Natatandaan ko kami kadto igwa kaming kudkudan. Asinahiling na may marka sa gilid may nakaukit na uli ang tulos ako hade.
Natatandaan ko kami kadto kaming kudkudan. Nagkaigwa katong bagyo, naglampaw si tubig, nakaaratong si Samuyang mga gamit. Si Samuyang kudkudan, nakanuman sa ikapirang harong ito. Pagkatapos kan bagyo, may nakakuha, nagkaigwa katong bagyo. Ay, ka-arnante ngaya ini, may nakaukit, uli ang tulos ako hade. Nakanuman sa ikapirang harong ito. Cute man niya kung kudkudan ito. Inadaw ito. Anyway, so iyon ang mga uripon, ang mga slaves, ano? Ang mga slaves, tinatatakan, tanganing mawara man o makadulag, inuuli sa sendang amo. Kaya sabi ni Pablo, ang sakuyang pinagmamalaki, ang sakuyang tatak. Ano ang tatak ni San Pablo? Mayong iba kundi ang krus kan satuyang kagurangan. Dahil man siya piganuhan ng tatakang kundi ang sinyal kan sa iyang pagiging apostol, ang sa iyang pinagmamalaki, mayong iba kundi ang krus kan satuyang kagurangan. Kaya nga niya sa iyang ibang surat, sabi niya, ipagmalaki ta ang krus. Ipagmalaki niya to ang krus kan satuyang kagurangan, daita ini ikasupo. Kitang mga Katoliko, very proud kang krus kan satuyang kagurangan. Kaya nga ni kita, pagpuon kan pangaji, binapanguros, pagkatapos binapanguros, sabi ni Saint Cyril of Jerusalem, tukduan ang mga aki na magpanguros bago magturog, pagmata, bago magkakan, pagkatapos pagkakan, bago maghali sa harong, pag-uli sa harong, tukduan magpanguros, sa lambang pagpanguros ta, sabi niya, we are as if building a wall around us against the snare of the devil. Kaya sabi ni San Pablo, ini ang sakuyang ipinagmamalaki. Kaya lang, minsan nakakamundo, kadakulan mga Katoliko, minsan ikinakasupog na ang krus. Lalo sa public places, minsan, nagpapanguros kita, pag maagi sa simbahan, nagpapanguros kita. Ang ibang mga Katoliko, nagpapanguros, pero naghiling ang krus. Lalo sa public places, pag may sa'yo minsan, tabaka may makahiling sa kuyang ibang sekta. Baka dibatihon ako. Kaya kinakasupog. Ang iba man, bato-bato sa langit ang tamaan, bukol ha. Tabaka. Ang iba man nagpapanguros, paseksing panguros. Ako man yung panguros. Si San Pablo, ipinagmamalaki niya ang krus kan satuyang kagurangan. Galatians chapter 6, verse 14. Kaya kita iyon ang satuyang mga Katoliko, iyon ang satuyang trademark. Ang cross kan satuyang kagurangan, arog ki San Pablo, ipagmalakita. Alagad ang sinasabi sa ni San Pablo, ipinagmamalaki niya ang sa kadifisilan kan sa iyang misyon. Ikinakaugma niya, maski siya pinapasakitan, maski siya ikinukulong, maski siya pinagpepersigir, ikinakaugma niya. Why? Dahil sa sayang pagkamuot sa satuyang kagurangan. As in sabitan na nga ni, ang misyon ni San Pablo, ang misyon kan mga apostoles, dahil limitado sa inda, kundi lambang sa satuya, inaapudan kita gabos na maging mga misyonero. Kaya nga ni si Jesus, nagsubol ning 72 na mga apostoles, minarepresent sa satuya gabos na ang pangapudan kan Dios ni Jesus na kita maging misyonero para sa gabos na mga binunyagan. So, masabi kita, inapod pala ako na maging misyonero. Well, maduman ako sa Middle East, maduman ako. No, bakong iyan ang pangapudan sa satuya. Kundi ang pangapudan sa satuya na mag-evangelize diyan sa mga taong sasabatan mo, oral daw. Sisay, ang sa imong agom, enot. Agom na lalaki, i-evangelize mo ang sa imong agom na babayi. Agom na babayi, i-evangelize mo ang sa imong agom na lalaki. Magurang, i-evangelize mo ang sa imong aki, ang mga aki. Lalo-lalo nangunyan, my goodness. Lalong-lalo nangunyan na ang mga kaakian, puro sa gadgets. May nahiling ako sa YouTube na si Aki, apparently Chinese, naka-chopstick. Nagsi-cellphone. Nagsi-cellphone. O pakahiling kan si ina, kaaga ng bagang tape. Nati-tape na, tama, ano? Masabi kita, aray, dahil pati kita, nagkakakan, naka-cellphone.
Garo na ita tinataunan ning importansya ang kakanon. Kaya ito na ang panahon, pag makakarakan, nagpaparangadji. Ngunyan daina, bago magkakan, picture taking na. Selfie, tapos pipicturean ang mga kakanon. Kung marumduman magpangadji, salamat. Basta ang importante, naka-selfie, naka-picture. Kaya yun ang challenge sa satuya, kung paano niya to i-evangelize ang satuyang mga kaakian. Natatandaan ko kang panahon, aki pa ako, minsan alas 4 aga, pupukahon ako tong lola mi. Danilo, mapangadji. Taturog pa kita alas 4, masanto Rosario. Pagkatapos makaranta na, inang daigdig, taugma pa ako kayan. Pero pag nagpuuna, nagtutubod ako sa Diyos, sabi ko, karanta na lang kita. Pero ngunyan na, kantong panahon baga pag mag-alas 6, pagtingting sa simbahan, gabos na purundo. Pero ngunyan, mayo na. Gabos talaga gadgets. This is the challenge. Paano niya to i-evangelize ang satuyang mga kaakian? Di ko saan ang kaakian. Ang panahon niya tungon yan. Danguga po nindo, bihira na kitang makahiling nin mga tawong pwedeng pagkatiwalaan. Lalong-lalo na pag-abot sa kwarta. Kadakol akong eksperyensya, masabi lang ako ning kadikit. Sa kuyang mahal sa buhay, nagkuha siya ning katabang sa harong, taday niya kaya. Pag abot kang katabang, ma'am, pwede pong, naabot pa lang yan, pwede pong mag-advance mo na akong 5,000 ta. Si akin ko po kaya ngaya, matuition. Siyempre, naabot pa sana, tinawanan 5,000. Ma'am, ihatod ko lang po niha, mabalik lang ako. Sige na, bye-bye. Dain na nagburubulta, bako sa ng saro, bako sa ng tulo, kundi kadakol na beses. Kaya nga ni inangkutan ko si person concerned. Dahil ka nga nga ni mag-utro ka yan. Pag-utro, mag-advance dahil ka na magtauta. Haros gabos iyo ang ginigibo. Kundi aram mo man sana ang mahuyi ang puso, may naluloko, pero may man nagpapaloko. Anyway, taano ta ginigibo ini dahil sa pagtios? Siguro bako sa pagtios. Integrity. Lambang saro, nag-iisip makalamang sa kapwa. Sorry ha, may istorya ako. Nagpapintura ako sa kwarto. Sabi ko, niya ko papinturahan ko. Duwang para pintura na expert daa. Ang ininot tinda ang kisami kang CR. CR? Di, CR. Sanit. Kabangang aldaw na, poon alas 8, alas 12 na, yaong paligirari sa CR. Dahil pa na, sabi ko, sumago pa ka mo dyan, tuwa pa ka mo. Ay nga, Father, pigpapakarahemi ka nga tanganing magayon. Wow. Kadakol mga patrabahador na siring ka ini. Siguro po kamo may mga eksperyensya. Pag aldawan, ang bayad mo, lalay gayon. Pagpakyawan, sasaputihon. Paano na ang satuyang nasyon? Paano kita ka ni maasenso? Igo akong bistado na mag-agom, nagtipo ning kwarta tanganing makapagimo ning harong, anong ginibo kan trabahador? Inubos man lang si kwarta, dahil man nakapagimong harong. Iyan sa katabang, sa trabahador, sa haros gabos na aspeto ning buhay, kadakulan arog ka yan. Marason pa yan, kinuha ko na ngaya, takon bako akong mako ay iba ang mako akani. Wow! May nahiling akong sinilas duman sa sarong harong, kinuha ko, takon bako akong mako maiinutan ako, malalamangan ako. Aram niya man na bako niya ito. So iyon yung mga tugang sa tuyang syusidad. Iyon ang mga tao na kaipuhan tang i-evangelize. Sisay ini, baka sa diritang tao o baka kita. Ang rason kani siguro bako man pagtios, kundi integrity, panlalamang sa kapwa. Iyon ang mga tao na kaipuhan niya tong
i-evangelize. As in, kung kita kaini, kaipuhan taan tabang. Maghagad kitang tabang sa satuyang kapwa. Kaipuhan tang makatindog, makabalik giraray. Aram po nito mga tugang, dahil kung kita makakabalik sa kagurangnan, kung kita nagigibo ng kasalan, kung kita makakabalik sa kagurangnan, arog sa enot na babasahon, sa enot na babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Anong sabi digdi kan kagurangnan? Mag-ugma kamo Jerusalem. Taano ta mag-ugma? Dahil ibabalik ko na kamo sa sakuyang banwaan. Dahil sindayaon sa exile. Ano tayo sinda sa exile? Dahil sa saindang kasalan. Na mientras tantong ang Diyos maimbod sa sainda, sinda da inaging maimbod sa Diyos. Kaya sinda isinobol sa exile. Kitaman, sa lambang pag gibutan ng kasalan, isinusubol kita sa exile. Kaya ano ang nangyayari? Maski ka pa nakalamang sa imong kapwa, bako ka man talagang maugma. Dahil ang tunay na kaugmahan, kung makabalik kita sa biyaya kan mahal na Diyos. As in, iyo ini ang satuyang misyon na the more souls na ibalik mo kay Kristo, the more na kaugmahan ang sa imong mamamatean. Dahil araw kaning mga disipulos sa ebanghelyo, ang sabi ninda, kagurangnan, urugmahon sila, nag-report, successful sa samuyang misyon. Pati ang mga demonyo nagpasakop sa samuya sa imong ngaran. Anong sabi ni Jesus? Well, nahiling ko si Satanas na nahuhulog. Alagday ka mo mag-ugma dahil nagpasakop sa ang demonyo. Ano ang dapat nindong ipag-ugma? Nasaan sa indong pangaran nakalista na sa kahadian kang Diyos. Iyo ini ang mangyayari sa satuya, mga tugang. If we will take part of the mission of the church, of the mission of Christ that was entrusted to each and every one of us, mas dakol na kalag darahon ta sa kagurangnan, mas dakulang kaugmahan ang satuyang mamamatean. Kaya mga tugang, day kita magluyang buot, day kita magduwa-duwa, makisumaro kita, makiayon kita, sa misyon kan sa tuyang kagurangnan, tanganing mag-ugma kita, taan sa tuyang ngaran, malilista sa kadean kang Dios. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios, amang makakamhan, kaglalang kalangit asin daga, asin kay Hesus Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Sa ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuong ka Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita sa kagurangnan nin ani, asin mag-arang kita sa iya, kan mga pangangaipo kan simbahan, asin kan kinaban, sa lambang kahagadan, ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ulitin po niya to. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na paratubod kan simbahan, makasabot sa nasinda inaapod kan Diyos, na magpalakop kan sa iyang kahadean, nin katuninungan sa kinakban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, urog niya tong mapahalagahan ang pangapudan na magharubay kan marahay na bareta sa satuyang mga katarait. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga parauma na naglalapigot sa pag-uma, mawarasan nin marhay na panahon, asin masaganang ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, asin mga nasasakitan sa buhay,
Makasabot na ang Diyos nagmamakulog sa inda, hulikan pagmangno kan sa indang mga pamilya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang pagkamuot asin pakipagkatuod sa buhay kan mga gadan, mamurak sa buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming mag-ugma makihira sa gibo nin pagpalakop kan sa imong ebanghelyo sa halimbawa niya mo sa buhay, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pagdulog. Tindog po. Pwede kamo mga tugang, tanganan sa ko sensei itong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan.
Akon manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdulot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo aro-aldaw sa gawi nin langit no nabuhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binabago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niya ang samong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkuran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kay bakan kadakol-dakol na angheles sa sinsantos, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamumawan, daing tapos na nagsasabi. Manlugod. Kagurangnan ni kanagadan banal burabunin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimigbi kami, pabanala kanabon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot pinasaluiban sagud sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Sino man pagapamanggi pagkuan niya manin kalis sa singirari nagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, tayo kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero.
Siring man girum dumasa sa imong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgin na ina kan Dios, kaiba ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles na singabos na santos, na kaidtupan, na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa gabos na maraot, namimili kami kagurangan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherat, maging dani na talingkas sa kasalan asin balik ka sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom asin pagdaton kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, sa kung katuninungan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikana nabubuhay asin naghahade,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara ka mga kasalang kan kinaban, paladan minapod sa pamanggi kaning kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, warasan samo na mga napano nin kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog as inda inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Sa Diyos. Sa Diyos.